Zetozon ARSA dóri fare, hétozon thiañ fa. Hétozonor matá gona thiañ fa, Bangal Bormattún. Dalal ókkolottu thiañ fa. Te hétolla héndilla gorí dóijjil dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Añárar Rohingya Tarensa gurufór báiyain beci beci bála bála mocuwara ókkol dór. Toi onora zodi dilor sáñte koumor hédmot zodi goródde óile Allar waste, Allaye iín de asé onorár mehénnotore ebadot banaiyóre kobul gorí loibo. Ar kessú guruf bátor mazé dilot ek hotá, mukót ek hotá, laçi bar de manúic kúdun asé. Allah taala hítararé zane hótom gorouk, tararé hálak gorouk. Manúic iínolla boddua goríba. Aññí ar ekkán mocuwara gorídde bái, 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 fura koumoré hoóidde eriya. Ruáingga koum ibá aziya 75 bosór foijjonto jenosaid gorí, kolom loi jenosaid gorí, last mazé 2012 mazé añáráre zahéri jenosaid gorí aró hótom gorí félaiye. Hótom gorí féli baade IDP kemp banai, ziín baki asé híinoré aralot gólaibolla. Ó begairotor fuain ókkol, fathi marodde bái, maincór fuain ókkol, fathi kiyólla goródde tuáñra? Tuáñra decólla, decór hókolla de honó fathi goródde no, fathir nam lodde rifujir mazé, tuáñra honó decór hókolla buli aró goródde no, tuáñra besakina goródde. Besakina danda ibá félai no farodde, 45 bosóror danda ibá félai no farodde. Mogor ibá félaiti ki gorá foribó Ruáingga koumoré hoóidde. Ziín Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat baade zedún fathir nam dóre, hítararé kotol gorí félo. Zeçé fai héçe. Eçé honó fathi nái añárattú. Zintú fai hintú tararé zodi hótom no goródde óile, e biyarami hótom no goródde óile, elac no goródde óile, tuáñra honódin cánti no faiba. Zodi tuáñra musolman ódde óile, te tuáñrattún aziya Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaatore kiyólla mara forer? Tuáñra aziya 7 bosór lóti zulum gorí gorí Bangla hókumot loi miliyóre mari mari aiccó diya. Kessú ziyól gola diyó, eé? Zibá lidar asé híbare mari féli baade ARSAr baza diyór Bangla hókumot loi miliyóre, iín kiyólla goródde? Iín amma faida ki asé? Nuksan ki asé? Tor nuksan tui goródde, tor hálakit tui zaibi goi de. Moilleyó jahannamot za foribó, duniyait tákiyó jahannami ham gorá foribó tottú. Kiyá tui bála ham gorí no faribi? Tor bútore háram de tolla. Iín beggún ricótor bútottu aiccé diya. Zalemor fuain ziín niki koumor hélaf, koumore dhahañti gorér, suri gorér, bodmasi gorér, eé? Koumore rep gorér, hoto dhoilla gorér. Iínoré onora fathir nam no hoiba, fathi buli hoi nam no dóriba. Iín dhahañt sur buli hoi, zintú fai hintú mari hótom gorí félo. Eçé añárattú honó fathi no lager. Zibá fathi uiththé, ibáttu 50 guruf asé. Fathi goittó mone hoilé héçe gólogói. Ziín dindar manúic ókkol asé héçe gólogói. Hé hotálla Allar waste iín no goijjó ar. Ar bordac no óiye de. Ar bordac no óiye de. Iín sáhaba ekramor zomana no. Onora ziín hókkor manúic ókkol asó, onoráre beggúnore hoóidde, ziín muúmen muttoki ókkol asó, iín sáhaba ekramor zomana no. Allar nobiye kaferoré musolman goijjé de bicí hédmotor sáñte. Ador gorí, doya gorí óru. Iín jahalitor zomana. Koum sák gorí jahil ói giyé de héçe. Eçé ze zuna háçibo. Iín musolman kafer ói zargói de. Iín honó cók suba sára, iínor hótom goron sára, onora kessú gorí no faribá. Dinottú dine boçíbo. Hétolla Allar waste e hósra sári félo, ze din hósra sák gorí faribá, hé din tuáñrare dece dhahaibó, zomine dhahaibó, ó aiyó, tuáñra decor mazé aiyó. Iín Mog Bormar duc no. Ngok Borma hoçé zaito fatta fúda no táito. Tuáñra munafekor fuain zodi koumor opozit no goittá, koumore zulum no goittá, Ngok Borma hoçé zaito fatta fúda no táito. Etolla iín cúri de felogói. Allar waste. Jan loi zodi basito mone hoó de óile, sóori, dhaháti, bodmaci, rifuzi ma no goríba, bilkul no goríba. Honó baitte Islami torika loiyóre tái fare no só. Iín gorór de iín ham to kafer mucrik fúda no goré de ham. Tuáñra gorór. Kiyá manúic gumra ói zaile goi. Musolman uggúa zodi gumra ói zagói de óile, kaferottún hóraf ói zagói. Híbar zaga hoçé? Eé? Asfala safilin hoiyé Kuranor mazé Allaye. Beggúnotor jahannamor bera nisor tolar mazé. Hé hotálla Allar waste onora iínore zodi hótom goró de óile, tuáñra decór malek ói faribá, añára decór malek ói no faribá. Hé hotálla onora Arkan Rohingya Salvation Armyr hélaf no goríba. Mumenor jamaat íba. Amir sáfore beggúne kessú maincé de asé, kilip banai banai ore galali gorédde asé. Ziín munafekor fuain ókkol asé, eé, ziín kafer ói giyé de asé, ítara galali gorédde. Ítara mumenor amir íba. Tuáñra munafekor beimanor amir no óiba. Etolla iínoré yó sóolo. Ziíne gali gulic goré, foicá moicá goré, iínoré sóolo onora. Te hotálla Allar waste cúri de felogói, musolman bono, zedin musolman boniba, harkat ziyán niki asé, onorattu ziyán niki jahiliyot agiyé goi, híyan zedin bodoli feliba, bodoli feliba, hédin tuáñra Arkanor zobine daháibo. Honikottu hók diya no foré, honikottu rait diya no foré, tuáñrar rait tuáñrattu asé. Tuáñra héçe hókumot gorí faribá. Etolla añárar zobinoré dhaháti gorí háidde, loiyaró hádde, iín hár duara, Ruáingar dalalor duara tará gorí hái faijjé dé. Muúntu incálla no faribó. Yiánor uore acá ummid goró goi, Allar uore tuwakkul goró, honó maincór uore, honó de asé ki na, honó munafekor uore tuwakkul no goijjó. Iín cúri de felogói. Ehón Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, wallahil azim hókumot. Tuáñra munafek ókkolore foicá di diyóre fathi banai banai koumore zulum goradde. Iín onorattu báfa foribó. Har fua ki goredde saiyóre, fice hótom gorí felo iín. Ek fissán hótom gorí felo. Zodi gorí faro de óile decór malek ói faribá, ar noóile decór malek ói no faribá. Dusára lombor mazé ek hotá bái, hotá lamba ói zagói hísafe. Ar ekkán hotá óilde, ziín dhaháit sur boinnoiya, tuáñra koumore fathir nam diyóre dúha di dhaháiti gorór, onoráre hoóidde diya. Tuáñrattú giyá manúic dóri loi za forer, manúic dóriyóre loi za de íba mujahed niki? Mujahed hoó de íba kúciye Allar rastar mazé cóhid óibolla ela foribó de. Ar foicá di kiyólla tuáñrattú manúic loi zaiyóre fathir nam diya forer? Tuáñra Ruáingga kólot de tolla tuáñrare hoitam, no hoitam? Te hotálla ziín torika gorór híin añára Ruáingga koumor hélaf, añára koumor háraf, añára koumor nuksan gorór de tolla hoidde. Te iín torika félai dógoi. Ar Bangladecór zibá niya niya hókumot aiccé, alhamdulillah, Allaye hókumot ibáre borkarar rakók. Sóiyi kayem dayem Islami torika loi fura fura koumore de asé cánti dibolla Allah taala toufik douk. Te onorá yó Bangla hókumotor zano de hondilla, Ruáingga koum ibá aijja 75 bosór foijjonto koum ibáre gulamir training dedde. Iín beggún gulamir training faiyé de koum. Ítara azadi ki cis iíno no zane, gulami ki cis iíno no zane. Onorá hókumotor, yar agottú zalem hókumot accíl de, zibá Hasina bi accíl, híbaye Ruáingga koumor dalal ókkolottu thiañ hái ofis dito diyé Dhakar mazé. Bormar hókumotottú thiañ hái, beggún hái baade, kuttái loi baade, e koum ibáre zulum gorá diyé. Te Allar gozob ibár uore foijjé. Te hétolla bái yián yíaye gozob no furi no táibo. Zetará Ruáingga koumor dhahati gorór, suri gorór, bodmaci no gorór, party nam diyóre onorár uore Allar laánot foribó ankore thaim mazé. Añáráttu partyr dorkar nái de. Añáráttu party aiccé de ibáre salai no farir añára. Are ki party? Tuáñra party goródde, partyr nam dódde híine, tuáñra ki goródde? Koumoré kotol gorór, koumoré dhahati gorór, eé? Hotobazi gorór. Iín loiyóre añárálla faida ki ór, nuksan ki ór, añáráttu iín báfa foribó. Etolla suri, dhahati, ziíne rifujir mazé gorér, Bangla hókumotoré hoóide de hondilla, añárar koum híinoré ziyól nái. Sur dhahait foódde óile, eé? Bodmac ókkol zodi foódde óile, thíki di feliba de, guli di feliba de, añárar híin koum ziyól di no faribó. Añárar ziyól nái. Añáráttu koum ibá, nafak koum ibáre sáf gora foredde. Aijja 75 bosór foijjonto gulamir thinnin dedde, tabbegiri, dalaligiri thinnin dedde, híin félai no farer. Hétolla onorá rifujir bútore hóron manúic zodi foódde óile, híinoré guli di félo. Añára híyan sai di. Ar zibá niki Hasina biye, Dajjal, cóñço Dajjal, híbaye ziín niki manúic ARSA buli hoi hoi gólai diyé, manúic híin añára neelai di félo. Allar waste. Ar noóile onorár uore Allar azab aibó. Kiyá? Híin honó ARSA bou ARSA no. Ruáingga koumor cáicta cáicta fua manúic ókkol, fuain ókkol. Híin dóri dóri tui ARSA gorós, ARSA gorós buli hoi hoi gólai di de kiyólla holla matá. Zetozon ARSA matá, zetozon ARSA dóri fare, hétozon thiañ fa. Hétozonor matá gona thiañ fa Bangal Bormattún. Dalal ókkolottu thiañ fa. Te hétolla héndilla gorí dóri zillíbo. Te hétolla ARSA ye de honó sair ana foicá honikka ricúot no de. Te hétolla dóra háiye. Toi Allar waste onorá saik gorí saiyóre, hók ar del batel forók goríyóre, onorá híinoré ei di félo. Kiyólla añáráttu dec yíanor mazé kiyólla aiccé de onorá héçe. Duniyaire insáf fán diyum, duniyaittú insáf fán loiyum, añárar hók, añárar rait kibáfe loiyum de, iínor mocuwara goríyum. Añárar hók loibolla, rait loibolla, juwan ókkolore buzáiyum, dawot ókkol diyum, bura buri ókkolore dawot ókkol diyum, yíanolla. Toóu onorá zaga diyó de yían ma hodún ajor no faiba, suwab no faiba. Añára honó onorár zobin dohól goittó aiccí de noó. Tuáñr ettór boda fán ekkán dec, yíanor mazé 25 kuthi manúic, añára kiyólla onorár decót tákitam? Onorár decór mazé zodi ekkán ekkán bilding no gorí dóile, wallahil azim Ruáingga koum eçé no táibo. Te hétolla onorá híyan no buijjó. Kessú kessú maincé de asé, eçé tái zaibou, fálana goríbou, dosana goríbou, héen hoiyóre uggúa báfer de asé. Honódin ói no farim. Añárar rait tán olla, añárar hók tán olla buli óro. Añára Bangladecór mazé ai, alhamdulillah, héstan loiyí. Onorá yó añáráre de asé, zeéndilla faro, héndilla gorí óro. Musáda ókkol goijjó, ziíne goijjó híinoré cúkuriya. Ziíne zulúm goijjó híinoré Allar laánot. Yían añára fottín magiyó. Hétolla mor báiyain ókkol, onorá yó musolman báiyain, e Ruáingga mozolúm koumoré onorá zulúmor mazé félai no diyó. Sur dhaháit ziín Bangladecór hókumote, dhaháit hókumote tullíl, iínoré hótom gorí félo. Iínoré zodi hótom no goró de óile, onorá Bangladecór mazé sur dhaháit bodmac, iínor duara onorár bútore yó nuksan aibó, tará nuksan goríbou. Te hétolla ARSA nam di diyóre de asé, bodnam gorédde asé. Te hétolla ARSA óile híba honó fírista no. ARSA óile híba honó fírista no. ARSAr bútore zodi hóraf fot dile híbare mari félo. Añára beggún, añára hók sai de, añára rait sai de, koumoré sáf goríbolla sai de. Te hétolla báiyain, onorá Allar waste ziín Bangla hókumotor báiyain ókkol asó, Onoráre hás zor gorí óro añára Ruáingga koumor torfóttu aññí maf sair. Onoráttu zodi yián zodi dhoóñr dóile, hotá hoóidde ín dhoóñr dóile, mogor dhoóñr noó. Ín dhoóñr noó, onoráttu dhoóñr zodi lage dóile, onoráttu añára maf sai. Mogor añárar koumunore sáf gorí do. Onorá sáf gorí di, dui dine no laibo, tin dine no laibo. Rifujir mazé gom gom manúic ókkol, zimmadar ókkol banai do. Onorá héçe kessú no goijjó. Fóuji ókkole sai táiba de. Tuáñrar koumore tuáñra sáf goró buli hoi, tuáñra sai táiba de. Yián zani de añára. Etolla sur dhaháit bodmac ókkol bicí ói giyé goi. E Ruáingga dalal tabbi ókkolor sáñt di di, tará foicá di di óro Ruáingga koume hók no faibolla, rait no faibolla, tará bicí bicí tiañ loi óro, kontrol loi óro. E ibá jenosaid goráiye de foijjonto Ruáingga dalal ókkole. Bormar hókumot loi, e Mok loi óro mili, tará Bormar hókumot, Mok, ibá uggwá hókumot, Arkan hóde yián ekkán hókumot goijjé, giya Moge. Te hétolla e Mogor de asé, Mogor fuain hodún zin niki neeli óro, bar muluk ma thai bañdi bañdi óro. Ruáingga dalal ókkol zin asé, ínore onorá de asé, Ruáingga buli hoi no maniba. Saiyó bule zodi tarare zodi Ruáingga buli hoi mani óro, koumor zimmadari banot dóile, fura koumore gola haitte fanibo. Yiáno Allar dárottu basi no fariba. Hétolla onorá Bangladecor hókumotore, noiya hókumotore bicí bicí dónnobad dir. Muntu sóiyor uore insánor, insániyot hísabe, koum hísabe, musolman hísabe, onorá sóiyi dinor uore, din adde duniyai, duniyar hátot loi óre ham gorí zaiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.